Kardom, non Hills News Karbi Anglong studio along pen neli Moromi Phangchopi, tangte non birta angton pen arjupon iktha. Vosik niphai 21 arni adap porphai 10 lom Bokajan keparlo Amrajan Bharat Petroleum athengno Dimapur pen vangbom atruck scooty register number AS09G4701 aphan ketong tekang ahir kangtangrak ajoine scooty kevek abangpi adim along amat apran damjui. Apran kedamjui abangpi amen Klirdap Timungpi, apo amen Sarphong Timung, ahem lake Jilangso Balipathar pusi pangthekpon. Alangli chepaduk krut ajoksi police atum kuti ador araki ahormu nep ingnang. Diphu MLA Bidya Sing Engleng Langpher MAC constituency nangkahumri. Vosik niphai 22 arni Langpher MAC constituency angkang along Diphu MLA Bidya Sing Engleng ahin pen non tovar kaselamji aphan prekjam adim nangkahumri dam. Lasonsi Hoglakata pen Udali, Holadhiati, Kania Bey, Rambor Tisso lapen Kongjuk Athoi pen Tokolangso an MLA ahin pen humri dam lapen labangso kahumri dam adim prapjin pen sai klemponpo pusi pachinipon. Labangso kahumri dam amei along Sar Madhuram Lekthe, Secretary BJP East Karbi Anglong District, Sar Dorsing Rongpi, President BJP Langpher Mondol Committee, Sar Rajen Engleng, Engineering PWD Bakalia Division, Sar Rahul Timung, SO PWD Bakalia Division, rong asar lapen Booth Committee amaiphu atum chetongdun. MDC অমুক দিয়াই দিছে। Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ahin pen non akai ove kimi atum thek-olo re-olo pura, ingtang-olo pura, phusar phisar mate arleng kesar atum aphan tene pondet ke kartang pu mathaponsi Phuloni Constituency West Tarabasa ahavar angbong pen arta ke-ongnei Sar Rongpi arong asar aphan arta 105 aphan kesar ahut choklem un-e chodam un-e pin pu abirta longdunsi ning kangsam pen 10,000 atangka kerap kepajirpon. Satgaon Terang arong Hanse hem along Ganga Puja mate Joigo Puja katalon kechengsi Joigo mate Ganga Puja arnam kardompon. Nijang Karbi Anglong Kangbura Lipson Terang amekar Hanse hem along pini arni keme pachetongdunsi Ganga arnam aphan ardom archopon lapen bangso along chetong Dongka Sarpo arnam kardom abangphu Kangbura Kro President Longsing Hanse, Kadom Terangpi lapen Ganga arnam aphan kroirapet abangphu abangphi do-an chetongsi pini ardom ardi pontanglo. Bangso arnam aphan kardom kardi pon lake e-ok epran haihui sitame mephunpo lapen keklem kedam sitame joike joiphunpo pusi than pachinipon. Atheke piningsi kechengsi lang Ganga arnam kardompon. Bangso arnam katalonpon lake hongthom an klempon nangji puta Dongka Sarpo arnam kardom abang Kangbura Kro pen than pachinipon. Lapen kesung ahut arnam chirichot abangke chokche. Kaike okpran mephun me-et ahut ta arnam aphan chiri lasonlo pu pulotangte kemang akam sitame chunponpo puta than pachinipon. Dongkamukam pen Robinson Rongpi, Hills News Karbi Anglong. Pini kepirthe adang along Ganga mate Lang Arnam pujenang eson arni, lasi ladak Satgaon, dak Hanse hem Shiva Mondir alongsi pini la Vedic Shanti Joigo ta korilo, lapen pirthe adang monit lahai avur akam keso gin-e pen jok nangji, lapen ke botor bokan imhar bephan si pini itum asap aram dengponlo. Lapen labangso program pini Arnam kardom abang ke kopine dak keso ke-un-e pen kalima matangte keso un-e aphan? Pini keso ke-un-e pen kali, pini alanglitum ladak pirthe cheklan chodam kemang ason lapen hem ri kachikim pen kelang un-e abang dadi mene, lasi labangso Vedic Shanti Joigo aron biponlo, lapen ke an sose kemang ason chunponji aphansi labangso ajoigo aron biponlo. Pini labangso Arnam kardom ason thakthak si nanglitum ningkan ko-an kardom-ik ke palon ponpon? Lake ningkan isi pen isi Ganga Utsav do, laso utsav ke palon ponverpo pusi nelitum isi ponlo. Pini labangso ladak Hanse hem along abang ke nanglitum kechengsi lo ma matangte kapangbong ma kapajut ma? Kechengsi angdeng la. Oi, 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 oi. Anke lahai nangli ahin pen lahai pini chana punon lapen ke kardom kardi pusita mane me-et mephun do ma? Tangte kopine nangli keklem kedam abang ke mesenlo. Tame ilitum labangso kangthir aron kabuji je pen dak hok dolang sitame alanglitum do nangbuji dunbomsi pini nangcherap nangchetudunlo. Lapen ladak Satgaon ahavar beha bepar atum pensi labangso pangrum pangbisi pini labangso akam adeng kechunponlo. Oi, bang ko-an si tong-iklo ne pini? Ya. Bang ko-an tong chetong-iklo ne pini? Pini arni abang ke suet dambom prap long amatsi kekom sita bang phokep arleng ke dak somai along chetongdunlo. Ke nangli ahin, nangli maiphu lo kadi, nangli men nangkethan dim? Neli men ke Kangbura Kro, neli Dongka Sarpo Arnam Athan along pini pen 98 pen pini 2021 along panong mungkin neli ladak alongsi kepan ponbomlo, lapen neli along nangdodunlo, alangli Rupsing Bey alangli ke secretary lo, neli abang ke mai hangpo. Cherap chetudun. Pini abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, lang-ikbom tame, dome thakme, kurvangthu.